Hello guys, singke jotono no kolomkam ke angtini kok sanani kok mane region inke sini cinta mala accident nang mantiye inke kaisak ondo bo accident nang mantiye ang sanani nayo mane bui comment hamya khaimene do mane ama je comment hamya khaimene ang mar khaina jajakliya inke amani bagui no ang haino hai video khainani bagui norong no mane kitam hindi mane buino asake hamya mane buino hamya comment khaimene bagui ang jajakliya bagui ang nongno mane sukrubu sanani phaimani tam bo accident nangkha bo to accident nangna hine ingya bo accident nangui bai accident nangmani le bono tamni bagle comment hamya khainai bang tabale accident nangkha bo saimeliya bini pen khogui naidi bo chalada bwrui da o comment nongno nugui ang mar khain jajakliya naidi bo chela phanongtho bwrui phanongtho je bini ishorok bono je tagrokmani bo je muchungmani bo abo bo khaio abo to bini kuno chaya kwrwi bele bo kubuni buini bihi gwnang no bihi gwnang ni bwsaino bo toro kuno khaya bele mane bini bagui bahai comment hamya khainai ba omote haike comment hamya khaimani ang mar khaina jajakliya tabuk hwnkhe bini pen khogui nai mankha bo bwrui no chlada hine himani kaisa bo accident wngui se bini ma ba bwsongkhai ka kogo wngui se bwkha dukhu nwngui tongkhe aro se bini video je bui video clip khlaiui video khaimani cinta mala accident wngkha hine mane video khaiui upload khaiui redi mantui bui comment hamya khaimani ang mar khaina hamjakliya naidi bono omo haike comment hamya ta khlaidi bo chela phanongtho bwrui phanongtho bo kaisa bini aptaro bo bwrui wngna muchungo ta bo chela phano bo bwrui wngna muchungo hwnkhe bo bwrui wngbo bo change ta khaiui tong aboto nongni kuno sanani kok kwrwi bele ate ada bo nongni bo maisaya bini kamai besi bo chao bo tamkhai chai tong na tam wngui tong bo na bwrui da okoda abo nongni kuno digo thanasi kwrwi norok kuno comment hamya khainai kwrwi nok tangle comment hamya khainai nangba bo kaisa bwrui phanongtho chela phanongtho desama wngtho ta bo change ta khai tong nongle tamni dorkar ba nongle tamle dorkar ba atingui nang sana muchungo chini tipra sarok hwnkhe no mwtui tongma chana rwnya kaisa borok accident wngkha hwnkhe bini bagui swkse comment hamya khai tong a jaga nwng wngkhai nwng bahai ma tongno ano sadi comment khai sadi bini jagao nwng accident wngkha hwnkhe nono omo haike comment khaikha hwnkhe nwng bahai ma tongno ano comment khai sadi hwnkhe bo bwkha dukho nang tongkha na tangle bo accident wngkha bini tabuk khe pen khogui nai mankha bo chalada bwrui da abo hai omo hai comment hamya ani jibon ni ani achaimani ang nukyaku chini tipra sarok naidi bwswk niche bo tik khlaiui opoman khlaiui comment khlai buini boksongni borok mwswk wngkha comment hamya khaiklak ating ang sana muchungo chini tipra sarok no please omo haike comment hamya rok tak khlaidi bini bo description chai tongtho description no bo change khlai tongtho aro nini kuno satai kwrwi nwng aro comment si kaham khaina nango bahaike accident wngkha kaham datong kaham comment khlaidi nwng comment hamya khailile nwng maida machaba nwng maida opung buino omo haike comment hamya khaikha hwnkhe nwng maida opung atingui ang sana muchungo please omo rok no mane khibidi comment hamya rok buino tak khlaidi ana khaito bui kwbangma ni comment hamya khaio haifano ang maino twiya omo twi rok no ang lekhai rao atoni bagui no ano khaike buino bo tak khaidi bobo kaisa insan no bo accident wngna hine wngya bini twi please comment hamya tak khlaidi tabuk hwnkhe chakha tebo sandal waijawui hor kuthuk rogo thangui mwtui accident wngwi tongoi no bui kwbangma no mane comment hamya khaio omo twi rok comment hamya tak khaidi bo sandal waijano no thang nwngkha bahai sai mankha ba nwng sanalai saboba nwng bono comment hamya khai tong nwng sanalai saboba bo sandal waija no thang na tamkhai tang kok biya tongo aro kwbangma no a to z ang sana muchungya tang hindi ang ati mane ganda use rok ang mane ani video rogo ang rina muchungya amoni bagui no ang mane saliya mane norok no chong sidi mane bahaike bo mane omo haike comment hamya khaijagui mane bwkha dukho nangjakha na bobo malai kheno hwnkhe omo tini ang sana muchungo please comment hamya rok khainani thakbaidi comment hamya tak khaidi tebo si bono mane kuchugo kasarina naibaidi hwnkhe amoni twi ang kok phaiya sani sawi ani mane
ano video man sa ke ano subscribe khane tapok di tem super thanks good give khane batapok di super check ro give khane tapok di ano engke tai norak ano video nai tong bele ken hambai engke norok na angkha kayo ani video hamjagan hinai engke comment khai sade ani kok sai tong kana map khlai di engke jatana no khulum kha